Шүргей Семалалла бұрайшы паян ялышчені Ларза Дымада Вғытчук. Республикарі хұжалық сенже пөржілі тада пөржай еші культурзіне ағас себе, шырылмеларда себе, хымлаш ағас себе, күрік шула себе темлеші. Ялхужалық министерсінден білдерні тұрық, пөрделі тада пөржай еші культурзіне икшербіне яғын гектар акна, шәкі палырдың тұғырылнеге проценте бұлайды. Падыр ел, Канаш, Комсомольский, Елчик районы зенде іштені вішленя. Шырылмай лаптық не білдерігінден пөрбін гектар ытлара хюстерзе күжал тұғырбін гектар ажидерне. Паянхигна республики бе шиде біне яғын гектар жінде икеміш шығыраллардына. Красноармейский районде плана 4% тарамбурнышлана. Комсомольский, Херлі Джудай, Шымырш, Шымырли районе сенджеде сене вишлезе бұрашы. Иты район зембетін лаштырзан патрилзен шырылмей лаптыке чипызыкки. Пинге улчерешт мүлбейші гектар ешінат. Хымлашага сене тұғырымдығы гектар жінде дергелене. Кунта Вырнар, Херлі Джудай, Вырмар, Шырбе, Шубашкар, Едірне районе сене азынмалла. Чывашчендрин нумай жул изеген куругата жулмадухна. Тим алдына шагезе Шырбе районде колых сужалық күлінне. Нумай жул изеген курга хужалықра пәдембе улчер гектар жулмалла. Елдік сем куйен Малдизин Реденде, Лендиадель Рассвет, Победа, Комбайн, Яманчурный хужалых сенде, Шулны Куруга, Ежели Абата Шаварна, Тихомирова хужалых сенде, Вара Уда Думаяна, Самахмай, Пельтергующий, Республика Рашертми, Уихан, Бремешку, Несенде, Шеш Пужинныча. Республика Гларамбали, Алина Сусметова.